O, totoka na draki, e? Au cakava tiko mada ga na live qo, era vakabula tiko mai Viti, era sa tukuna kece ga na kena rairai vinaka na draki. Na wawa. Sa caka tiko na losi, sa cauri tiko na taki. Sa vaqo. Sa bogi tiko na vanua. Ko sara ga e leqa tiko ya. A sa na bogi tu ga ya. Ratou lala, ratou sa tiko, ratou sa tara ga ratou. Tiko na nona matanivanua. Sa qai tiko o Mika. O Mika rau cakacaka vata kei Una. Ia. iTaukei Trust Fund. Qo. Ka dina sa. Ia, na watina turaga ni Amerika. Tosa, how long have you been here in Hawaii? For how many years? Yeah, too long, yeah. Whoa. Oi. How is it now? Right. Yes. Oi. Sa dina. Sa dina kena rai. Ni kena bula na rai na e mo kato. Isa, misi beka vanua rere vinaka. Na kena ka qo program qo Chicago. Sa takoso. Kali, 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 wawa. Me too. I wish I smoked weed or whatever, 'cause it's cheaper. Much cheaper. Oh shit. You alright? qo e Vuetibau, e? Yeah, but they were the first settlers on that little island. I see, right. And then they installed to Vakaraubuka. Na kamu bau ya. Rau na tiko na rau qase i Ratu Sere. Vaka kemumu rau lako mai na Ratu Tana, me lesu tale mai Cakaudrove, Somosomo. Oi. Matau kera kamu bau. One dozen and one. O ira noqu cousins, na tagane, levu na tagane. Dou so na gauna dou vaka e turi mai na veli o sa. They so violent. Dou vuki, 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 vuki. Attack, attack na noqu tokale o tora ka pinisi. What are you thinking about? E sega ni kena ga yani. Tiko na dra ya, e? Dakua. Yes. Oi. O Dakua ga ni sa dau tereni me ra qai dau veitabana. Ko dau last name. Tu ni oti ya ko ni sa qalo tu ko e vaka vaqo. Ko vaka ga ni veitabana ni wai. Ni resa tona na ya. Sa dina. A? Sarasara tu. Ia. Ra sarasara tiko mai qo. Ni bula, ni bula. Sarasara tiko mada. So, you know, that was a pretty couple. Ia. Yeah. Really nice. Why I'm sad, interview the kena Steven Mutuma. Right, ni dina. What happened to speaking in Fijian? She kila tu na papi kini. Ko dua qori Steven Ratu, ko na vosa vakaviti. Sa kania sara na kokoroci. Dou lasa Peterisi. Bula, bula. Ni vakarau ira ka vakaviti. Kena asa Tarisi, Tarisi knows the name. Ui, me tukana na dase rawa toka. Ko qori o Ponipate ko Kuku. Qori o Poni. O Poni. Isa, nona lewe ni vale na marama ni Toga. Rau sa veibiu. Marama cava na marama? Ia, Safaira, walking to Waikiki. Taking a walk here with Master and San Francisco. And here with Mrs Titilia Barber. Bula. Ui. Ni bula, ni bula. It's a beautiful Tuesday afternoon. I think we should get rid of all the cheese. Oi, sa tukuni koya ga mai. So this is a military museum, US Army. Yeah. A? So. Sa dina. Ko na US Army Museum. Ni bula. Ia, nona music. Ka ga qo? The music box, ia. I think it's like 80 something. 80, se 180. The music box. Ia, donu, donu Safaira. Sara, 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 sara. From Ala Moana. Man, Apolonia, you know, it's a long time. Yes. Apolonia tamata. Io. 93. Ko me caka.